Tipatsane nkhani yomwe yachitika chakumama wako Ngozi yopsa kwambiri yomwe yachitika chaku Mzimba uku ndipono munali ana skulu mmenemo alapita atikaya ku Lilongwe uku ndikuti chiwerengero cha ana ochuluka kwambiri avulala pa ngozi imeneyo komano sizikudziwika kuti nonde angati sofa palibe amene wamwalira. Tifotokoze bwinobwino kunena kuti kunzuzu kunanyamuka basi ya Captain Bus. Okay, mwinaso muiona muchithuzi mukuti yachitolembedwa Captain Bus. Inanyamuka kunzuzu kumapita ku Lilongwe ndipo akudutsa kuchoka kunzuzu kupita ku Lilongwe kufika cha Mzimba makamaka pa Luviri Trading Center pafupi ndi pamenepo. Tikukamba za msewu wa M1 kunapezeka zonena kuti basi ja Yaombana ndi truck ndetu kunali kuombana zosakhala bwino kuti kunyenyeka magalimoto akuluakulu ngati amenewa sizinali bwino ndekuti basi yono kagwera ku chiphompho uko ku plus ndekuti kuphwanyika kwa basi kuja chifukwa choti Yaombana ndi chani ndi truck. In addition to that kukapezeka zonena kuti ndekuti ukaphwanyikanso ndi mmene makagudubuzikira uko zosakhala bwino madziwa chinthu chocha chili ndekuti ndi zitsulo zone ndi zina zolemera zosakhala bwino. Kwapezeka zonena kuti basi ngozi pamene paja zosakhala bwino olonde pang'ono pomwe. Chimene chachitika nchonena kuti basi sizoti inali empty, inanyamulatu kuteko anthu ndipo anthu amene ali mbasi mmeneyi ochulukirapo ambiri kwa basi anali ana skulu amene zikuona kuti akuchoka kaya ndi ku skulu ku boarding kaya ndi kutsekedwa kwa maskulu kuchani akupita ku nyumba mwayiona imeneyo ndekuti basi ja kukatembenuzika kukagwera kuwapezeka zonota ana aja ngozi zosakhala bwino. Amene achibale amene muli ndi ana makamaka amaphunzira chaku Nzuzu ku maskulu amene chakumbali yakumpoto uko ndipono anawo ndekuti amachokera ku Lilongwe kapena chigawo chapakati, please check with the kids makamaka amene anali ndi ulendo lero kuti panali zilinganizo zoti akhala pa ulendo lero akhala ndekuti ali pa msewu. Check with them kuti chikuchitika ndi chani kapena check ndi maskulu awo kuti kodi zikhala bwanji ananyamuka kapena izi zitukuva za ngozi zibwanji. Check zimafunikira ndithu mwachangu kumalondoloza anawa adzimvanso kunena kuti ali ndi makolo awo amalondoloza bwinobwino. This is very serious. Pakanali pano pa information yambiri mukuona tikulepherabe kukupatsani information yambiri kuti kodi ana amene achokera skulu yanji mwayiona chifukwa chonena kuti information yambiri sinapezeke. Chomwe chachitika choti ngozi yachitika chaposachedwa kwapezeka zonena kuti basi amene amayankhulira polisi makamaka chaku Mzimba kumeneko Maria Banda atsimikiza kuti zachitika koma madetail ambiri ndi akutolerabe pakanali panopa. Akutolerabe kuti kodi anawo pali makajote zilimota ndana angati amene avulala koma palibe amene watisiya tingamangwe amikabe choncho kuti palibe amene watisiya. Apaponso ndekuti kuchoka ku chipatala cha Mbewa District Hospital kumenekonso ndekuti akuthamanga kuti mwina makathamange ndi maambulasi akatenge anthu amene avulala aja mwachangu athamangire nawo ku chipatala enda kwena kuti ku chipatalako akupangira prepare kaya ndi mabedi chemicals kaya zimachani zimankhwala zonse zoti abaye anthu amene akhali m'maululu osiyanasiyana konzekera kuti akamakafika ndekuti akhale at least chilichonse chili lede akalandire mathandizo anthu amenewo. Kumeneko ndi kumene tingamve kuti kodi zili motani chiwerengero cha anthu amene avulala nchotani kodi palibe makajoto zoloti akatisiya koma pakanali panopa akuti palibe amene watisiya so far. Ndi zinthu zimene tingakhale pasi ndi kumangothokoza kumayamika moteromo. Kumano ngozi ya serious kwambiri mwinanso muziona muzithuzi mukuti sizinayendepo apa sizinayendepo. Chabwino chachititsa ndi chani kuti matraka akapezeka kuombana ndi basi chani palibe madetail amene atuluka anakafufuzabe koma tikhoza kumangopanga imagine kunena kuti ngati aombana ndi kuti ena ake samayendetsa bwino mwayiona imeneyo kaya nda basiyo kaya nda truckiwo samayendetsa bwino. Magaye timafunika tiziyendetsa bwino pansewo madriver makamaka amene ifeyo timakhala ndikuti tikunyamula anthu ochuluka. Tibakata nyamula miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri. So let's be very careful pamene popo. Komanso ndekuti kanda matraki opoti makhala mulimo nokha ndi basi tu fire iyayi mene kuyendetseraso kodi pansewu kuyendetsapo bwino
kodi iwe kuyendetsa kwako sikungapangitse zono uchititse ngozi. Zonse ziro izizi ngati munatenga malayisensi anu bwinobwino osadapa window mukaona zonena kuti no timati K53 I think imati K53 buku lidzali magwiritsidwa ntchito ku driving limakamba zonsezi kuti no kodi mukuyenda muzendesa bwanji kuti no mupewe ngozi. Mwayiona manager nde apa sizinayendepo ngati pangabwereso zina zake zoti no ma update ma follow up tikupatsana. In relation to this tikufunanso neti kutengereni makamaka cha kusalima uku. Kusalimaso Kwachitika ngozi so yomafananaso ndi ngati yomweyi. Chomwe chinachitika nchonena kuti basi ina ya ikuluso ngatiyo akuti aite tours and travel imene yotu imachoka mbali yakumwera kukayandi boma lanje sanatchule bwinobwino kumapita ku Mzuzu komwe kumene kwachitika ngozi koma imachoka kumwera kumapita ku Mzuzu. Ndiye chomwe chachitika nchonena kuti basi imene iyi kunadzapezeka kuti basi ino ili mkati moyenda moja ya masuka tu mateyala amwene mateyala akumbuyo. Ndiye muzi wa basi kumasuka mateyala ikutamanga mwamwayi driver anayekwanitsa kuyimitsa basi koma ndiye kuti sizinali bwino basi mayenda opanda mateyala ena ake kumbuyo kuita masuka mateyala ili mu speed wakwanitsa kuyima pamene padza ndiye sipanachitika ngozi ina iliyonse pano zapezeka kuti yayi basi no ala tipange bwanji pamenepo tikonze basi chani zachitika kodi nthawi yanji izi zinthu zimachitika no cha ma2 koloko mbanda kuchet banda kucha wali 2 koloko ndipo zimachitika kusalima mu msewu wa M5 msewu wa M5 ndikumene kwachitika zimenezi awa mapita no ku Mzuzu. Nde at least akwanisa kunoti no kuyimitsa basi jango sizinachitike tizingoyamikaso pamenepo. Komano nde kuti no kuchoka nthawi imene kumafika apa akhala kukonzabe kuti mwina mwake amangirire so materiala a basiyo akatero azipitirira ndi ulendo ndithudi anthu nde kuti atangokhala kudikirira kuti kodi no zitheka zikatheka kenako tinyamuke tizipitirira ulendo. Fans ina anatopa nkudikirira pamenepo panasachitika ka drama ka short drama. Fans ina anatopa nkudikirira ife mukuti chedwe safari kafike mwazango ku Mzuzu mukupanga zana jani amba kukwenya naso ndi driver ujaso pamenepo driver wake so nde ndoti so ndoti mutu wake so boila so rungaru ndi fans jemanena kuti driver tufuna kuti pase zana kuti pase drama zathu tibwezere ndrama zathu for richedwetsa tikwere basi ina ngati sizili zimene zoyedana basi ina ititenge tidzira tidzipita sitingamadikire no pokonyole wako ikurumu konze chana fazo ene padza kukankana driver ale mukuna matu inuyo ndesi ine sindubweza ndalama amene afuna nyamuka dzipita koma ndalama ineyo sindubweza inu mudikira basi tikoze tikayikoza kena kono ulendo nte kuti ukhala ukupitirira at least magaya amvana ngakhale amafuna kupindira mashati pamenepo nkhani zake zomwezo amvana nde kuti no I think mwina pano pakwanitsa kuikonza kumangirira mateyala basi ndi kunyamuka kuti mwina tikunena panonso ali monjira kale wautali kumapitiriza ulendo wawo. Ma incident ofanana napo komano ya serious kwambiri ndi omwe tikunena yemi ya ngozi yachitika ku Mzimbai sizinayendetu pamenepo takamba kale kuti makolo muchite bwanji amene mukuzozora nanu anali pa ulendo komanso ndi kuti amaphunzira cha ukokoko kumpotoko check zimafunikira kupanga choncho ndi thuli. Mwina tikambepo apa za ma advices choyamba takambako nkhani zakayendetsedwe ngati mwayiwala kuti no malamulo amakamba zotani please go back mukawerengeso K53 imakamba zotani kodi malamulo apansewa amakamba zotani kubwera nde kuti no amene mu ngati incident yathu yachiwiri yakusalima please amachita kunena kuti magalimotowa isananyamuke galimoto ipangeni check bwinobwino mateyala onse ndipo timachita kamba chonchoto check muli madzi muli oilo mafuta okwana alimo brake akugwira okay chinanso nchani malaitsi akugwira bwinobwino ma indicators akugwira bwinobwino kuonjezera popo nde kuti no go check mateyala onse ali bwinobwino very very important amangika bwinobwino sana sali lusi nde kuti mukatero okay chicho sichili bwinobwino giya pansewu mwayiona koma nde kuti no mango khala galimoto mwayendera lero mawa muyendera nkuja mwezi osayipanga ko check ndi mabutsi tija nde kuti tamajenda mati atamba kumasuka
tamasuka rangotsala pang'ono kuti tichokeretu inosapanga check zinthu ngati zozi muli pansewu pa speed tayala kuchoka nangaka nakhala zoti speed yake nali yopsa kwambiri ndekuti nali Ngozi sori yopsa imeneyo. So let's try to do that. Ama minibus osa mataxi nosa amene mayendetsa kayande kuti galimoto mabasi akuluakulu amene mayendetsa galimoto zomwe zimanyamulaso anthu even galimoto za personal zanu check. Safety is very very important. Muziteteza miyoyo kuti zinthu zina ndi zina zizipewedwa akuti